Halo guys, kembali lagi di channelku. Ini buat yang punya remote ini, Akostar buat yang remote AC LG ini ya. Kalian kalau misalkan mau setup, kalau misalkan AC kalian di remote pakai ini yang kode defaultnya nggak bisa, itu kalian bukan pakai tombol setup yang ada di sini, melainkan pakai tombol power ini. Kalian pencet dan tahan tombol power sambil arahkan ke AC. Oke, muncul kode kayak begini. Tinggal dinaik turunin aja. Setelah testing satu kode, kalian tes apakah semua fungsinya bisa. Karena ada beberapa kode di mana swingnya ini nggak mau dipencet. Nih, oke, ini kode 3. Jadi begitu cara setup remote-nya. Ternyata ada fitur glow in the dark-nya, guys. Jadi katok deh soal aku.